vengo de Buenos Aires. No se crean, el compa Huesitos no es argentino, es sonorense. Él nació en Guaymas y se crió en el Palo Verde, pero vamos a utilizar su modelaje para hablarles del tema de hoy. Vamos a hablar de la articulación maxilar, que es esta. Entonces quiero decirle que en esta articulación tenemos el músculo temporal. Es el músculo de los más fuertes del cuerpo. Aunque es muy pequeño, es muy fuerte. Y precisamente este músculo es el que cierra la mandíbula. Perdón, compa Huesito. Cierra la mandíbula. Y cuando estamos muy nerviosos, durante la noche se contrae el músculo macetero, de tal manera que los pacientes muy nerviosos rechinan los dientes en la noche debido a la contracción tan vigorosa del músculo macetero. Esto se llama bruxismo. Y su complicación más importante es que al tener toda la noche cerrada con una fuerza extraordinaria los dientes, los estalla, se rompe el esmalte y se pierden piezas dentales. Entonces, por eso es muy importante tratar el bruxismo. Si usted sabe de alguien que rechine los dientes en la noche, dígale que tiene bruxismo y probablemente requiera tratamiento. ¿Cuál es el tratamiento? El tratamiento tiene dos fases. Una fase es la que aplica el dentista y pone una guarda para que no se estallen los dientes durante la noche. Y la otra es un tratamiento de rehabilitación encaminado a relajar el músculo, que puede ser por medio de infiltraciones, láser, ejercicios o relajantes musculares.